Tá breis agus 3,000 tobar beannaithe ar oileán na hÉireann, níos mó ná tír ar bith eile ar domhan. Tá go leor acu bainte le naoimh, agus deirtear go bhfuil leigheas ar fáil ins gach aon cheann acu. Tiocfar orthu cois cósta, ar mhála sléibhe nó i lár goirt. Tá tobar le fáil fiú anso faoi an dtalamh i lár na cathrach. Is mó duine idir óg agus aosta, a bhfuil ceangal agus dáimh acu le na toibreacha seo. Sa sraith seo taistealófar fud fad na tíre, ag tumadh isteach sa bhéaloideas, sa mhiotas agus sna scéalta daonna a bhaineann leo. Ó na nósanna págánacha go ré na Críostaíochta, tá na suíomhanna seo fréamhaithe i stair na tíre. Ach cad as a dtáinig na nósanna seo? Agus cén scéal a bhaineann leo? Agus cé hiad na daoine a bhíonn ag triall ar an tobar?